Alright. Samsami. Tita nambe wami kaloku. Alright. Mhlawumbe umsebenzi nesithandwa sami. Kuye kwalahleka i-tools. So beqoqwe lokhari zethu. Ezi tools zizafunyanwa kulokhari yam. Sami ezi tools zazithini mna? Zazenza ntoni apha elokishini? It's not like ngiyavusa ibhizinesi yam i-tools zasemsebenzini apha elokishini. Asoze ihambe, ayikho ibhizinesi enjena apha elokishini sithandwa sami. Azithathwanga ndim. Andiyazi zifike njani kulokhari yam but azithathwanga ndim. But what evidence igcwele lokharini yam and xa ndicela kujonga ii-cameras uba ngubani ozithathileyo zifake lokharini yam because khange ke ndiye lokharini yam namhlanje kuba bendigqibele ekuseni. Wes in 2 days time kuzochazwa ii-results ze-promotion and ke ngoku uba ibindim umntu ebezafumana laa ndawo andisayifumenanga sofunyanwa omnye umntu. Iseyam enimoto zilahlela umsebenzi. Baby, zibuhlungu ndaba. Ndiyakukholelwa kuyo yonke le nto ithethayo. Uzoba right baby. Kuthi nje ndifuna uqine singamvumeli usathana ngene phakathi kwethu. Ngoba uyayazi nalapha phandle ukuthi andifuna ukuthi sivuyise intshaba so yonke le nto leyo izogqitha. And shika only 3 months nam ndigqibe degree yam. So maybe uThixo uzozama uvula indlela ukuthi ndifumane umsebenzi oright siphume kuyo yonke le nto lena. So baba ngicela ube strong sebenzisane sobabini, okay? Okay, sasa. And nindaba ezimnandi for wena. I know ukuthi kudala ufuna umntana ne. So I've been thinking ukuthi sizame. Nyanya. Yes. For sure. Wow. I think just couldn't be better. Come here. Oh baby. Oh. So I'm coming, hey? That was good. Kuba ni stress tona sa. Yeah. So baby, ngikhalela umntana ubende. Hayi ayicacile sithoma sami. Nje light zolana around dlala idisk. Bese siqedwe. Funeka igqiba abantwana ngabo kodwa but wena kubholeni funeka iphele ba professionals sithoma sami. Ngafuna utata iprocess lapha emgqobeni. Wena ngisho nokufuna intombazana. Hayi obvious kalokho. Mina ngifuna umntana oyintombazana. Omhle. Imthume. Baby, ngifuna umntana oyintombazana. Asuka kungagcwala istrato. Fuze wena, funeka ufuze wena. Umfundisa fuze wena ngoba ayabe nomntana xa ngala. Asechatile.
against myself. Into ndayenzayo yokujitha nesitafana kubo bonke abantu basesitafana. Kulisa loo nto leyo and ndavuya uba andixolele. Andinoze ndiphinde ndenze into leyo. Thini baby, ndiyavuya ukuthi uyazibonakalisa indlela oxolisa ngayo and sathetha ngaloo nto waxolisa. Ndiyakuxolela baby wam, ndiyakuxolela sithando sam. Ngifuna ukuthi yonke le nto isebenze. Ndiyaxolisa baby, ndiyakuxolela. I love you. So, number 5. Are you ready? Number 5. Cheetah. Yeah, cheetah wena njani? Uthetha ntoni ngoku? Thetha ngefowuni SMS le gqibefumani. Pastor Sambe sangathetha ngayo into ethi ngo. Futhi sunqala please. Futhi ngifumene SMS apha intombazana ethi wena you good in bed. Uyacheetah futhi. Soki, come. Futhi. Come here. Futhi. Phambi phezu yonke into esigqoka esin. Soki. Ngiyaqabukisa futhi kunto singaka sigqithe kuzo wena undenza le nto uyangijithela futhi why Susigulisa please ngiyacela uyeke yonke le nto yakho and explain that SMS please ngiyacela Inqawe yami senzama inqawe nonsense awuzuva inqawe apho because iyazenzisa uqalile ngiyakuthabo uthabo your friend le usoke uthetha ngayo usoke uthethelela uyini Jamani Nangu uvusi wakho. Utheni mfisa? Lo ubumthethela izolo wena uvusi mina ngifuna SMS efonini kavusi ukuthi yena he's good in bed. Wenzela ntoni? Uyangishithela uvusi Thabo. Hayi. Uyangishithela uvusi Thabo. Ukushithela kanjani? Yakho le uyithi. Utheni ke manje? Ndibazi lapha uyagulisa vusi. Uthini usigulisa? Wait. Hello? SMS kule number yakho ndiye ndayibona kamva uba yinamba erongo. Hello?
lokho.